Keunoe meutari, meumiet keunoe jaroe. Cok jaroe, bèk neupreh uroe raya. Na deungoe mi, beutari-tari ngon lakoe. Hanjeuet hana tari. Ka nyoe meunan lakoe. Lagi ka nyoe peugah. Mi bah, buka. Nyang paleng peugah tari meunurot droe. Nyang keuneuk peugah putra mi, bèk paké-paké, bèk cribri. Kadang-kadang meuteuntangi keuhidupan lam gampông, ilôn jeuet keu ureueng tuha gampông nunggu. Thôn 2002 lôn ibu imum syik, sampoe uroe nyoe mantong imum syik lam gampông. Lheueh nyan, pernah lôn duek juga teungku imum. Bak saboh uroe watèe konflik teungku imum lôn payah plueng, malèe peue-peue nan buku. Nyang na teuingat lôn gara-gara budé lôn tanyong su budé meusaboh nyan. Até budé beuranti nunggu di bian nyan. Mati geuh-geuh tadeungoe lam laru. Rakitan. Gusuk muka u lé teubiet lé sineuk igoe ka hék teumimbak tanyoe dah gusuk-gusuk teubiet lé. Lé sineuk. Ban tapeugah teuma nyan na tanyoe padatan. Dipike lé gob dum padahai hana sineuk-neuk teubiet. Ka hék digoe preh hana lé timbak. Lé sineuk. Eh? Bukan. Di pernah duduk teungku imum, nyang lheueh sama kadang-kadang di ureueng tuha. Hai teuh tuha kadang-kadang na aneuk nam tujoh ka saboh tahun aneuk ka lheueh kawen. Tapi teutap ureueng tuha nyang kadang-kadang lam rumoh tangga ka beungéh, ka meucre. Ladôm ka model pisah ranjang. Ya bu, kamba likot sajan tikoh ini. Imami, kamba keu, teutap peurintah dua, mampoh dua, mantong jaga mandua hana teungeut. Padahai teungeut huköm tuha tanyoe ka tuha lom pikeran teuh. Adak meudeh kan taéh beusapa, taceurita, tajameun keudroe teuh. Nyoe mi tapeugah tajameun. Oh, na yah. Uroe jih dua teuh jinoe dua teuh lom ayah. Uroe jih kon ayah. Watèe nyan lakèe lé droen han teungeut keu lôn kuéh teuh. Tapeugah cita-cita nyan dalam teungeut teuh. Kalian dalam maté di biôh teuh. Bèk paké-paké, na deungoe mi. Na lôn kalon ureueng tuha meucre. Adak muda tameucre, ho muri inong na soe tueng, muri agam na soe tueng. Nyoe ka tuha teuh hai umi, ya inong ka hi nyanyi pelet teupeuhat di leubang. Oh, ka meukeureupeue, soe tueng lom. Até taboh beudak ngon tuha kon saré, ka meukeureupeue-keureupeue beudak. Ka lagèe rayeuk laôt kami teuh. Keujeuet bèk paké-paké. Beh, meunan cit aneuk-aneuk muda. Ho ureueng-ureueng tuha lôn. Na aneuk-aneuk muda kadang-kadang ka kureueng sinkron na masalah. Mari, hei awaknyan. Bèk neubiarkan meukaji jiôh, hei. Ingat lôn lam saboh hadis geukheun lé Rasulullah, "Ala ukhbirukum afdalu min darajatis siyami was salati was sadaqati." Hai sahabat lôn, lôn pi berita kepada gata nyang bahwa na saboh peukara nyang leubeh afdal. Leubeh afdal derajat daripada seumahyang, leubeh afdal derajat daripada puasa, leubeh afdal derajat daripada sedekah. Peue, ya Rasulullah? Qalu bala. Jeuet, ya Rasul. Nyang peugah Rasulullah, qala, "Islahu dzatal baini." Mendamaikan orang yang berkelahi, mendamaikan orang yang telah bertikai. Ureueng meupaké deungon ureueng meuhan beungèh-beungèh, ureueng meukoh-koh meuhan syedara, tamong tanyoe teungoh peudamé ureueng nyoe deungon meudua. Karena ureueng mukmin, "Innamal mu'minuna ikhwah." Hanya saja orang mukmin itu bersaudara. "Fa aslihu baina akhawaikum." Damaikan saudara kita yang telah bertikai, na selisih paham. "Wattaqullaha la'allakum turhamun." Takut olehmu akan Allah, pasti geubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih, mari, bèk rugoe peuduek dakwah sabe. Teuma saboh teuk malam nyoe, nyoe panitia. Ha, tuwoe lôn peugah bunoe bak awai. Nyoe panitia-panitia dakwah, até peugah dakwah nyang na HP-HP Android geukeubah siat, bah? Bèk gadoh ngon game. Lôn kalon na panitia-panitia dakwah palaén lôn jak. Ya eu teungku jiôh-jiôh keudeh. Watèe teungku dukung tuah geuék peugah haba, i panitia sagoe jih saboh tumpôk, sagoe jih saboh tumpôk. Aduh, ngon game, ulok-ulok panitia. Inoe hana lôn kalon. Hana kan? Hana sagoe nyoe sabab ureueng tuha geupeugah HP lom. Ka, bèk gadoh nyan. Ka, kembali ke yang kepada dasar. Mak ayah yang Tuhan muliakan. Jadi, lahé Nabi rahmat ban sigom donya. Bèk na tanyoe beungèh-meubeungèh, bèk na tanyoe cre-bre nyang ka-ka keuh. Manusia nyang gèt kon manusia nyang hana salah. Manusia nyang gèt kon manusia nyang hana dosa. Tapi manusia yang baik adalah manusia yang selalu tobat daripada salah dan dosa. Mudah-mudahan tanyoe nyoe beureuh lam keulompok ureuëng nyang gét. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ma'asyiral muslimin dan pendengar Radio Diraja 106,2 FM Simpang Mamplam Bireuen. Mak nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, teumasok tanyoe mak meutuwah tapeugah peringatan Maulid, tiep-tiep thon tapeugah peringatan Maulid. Hana bosan-bosan mak. Leubeh-leubeh deungon daerah Pidie. Nyan daerah Pidie lam rantau jiwoe jimeusahon droe peugah peringatan Maulid. Begitu meriah, begitu semangat. Nyoe mak tapeugah peringatan Maulid tiep-tiep thon hana laén adalah memuliakan Nabi karena dasar cinta dalam hati tanyoe keu Rasulullah. Nyoe nikmat nyang hai taboh yum deh mak. Dikala tanyoe uroe nyoe 1441 thon wafeuet Rasulullah. Hana takalon wajah Rasulullah, hana takalon mukjizat-mukjizat Rasulullah, tapi hati tanyoe cinta luar biasa keu Nabi teuh. Han mangat meunyoe gohlom tapeugah khanduri Maulid, han meurasa lom meunyoe gohlom tapeugah dakwah Maulid. Nyoe mak meutuwah, lagée bak tanyoe teumpat nyoe malam nyoe. Padahai Maulid ka lheueh padub uroe likot. Tapi tapreh dakwah han meurasa karena rasa cinta keu Rasulullah lam hati geutanyoe. Mi ayah, apabila rasa cinta lam hati keu Nabi tapeugah Maulid, tapeugah khanduri Maulid, dan tapeugah dakwah malam nyoe, yakinlah keuneuk lôn, saboh saat teungoh tanyoe akan neupeurumpok lé Allah deungon Rasulullah. Ingat that lôn saboh hadis. Trok sidroe Arab Badui bak Nabi. Ia tanyong, "Ya Rasulullah, mata saah, pajan kiamat ya Rasul?" Geubalek tanyong lé Nabi, "Boh ka peue teuma nyang ka gata peusiab untuk kiamat?" "Hana ya Rasul, hana lôn peuleueh seumayang, hana lôn peuleueh puasa. Nyang na sagai lam até lôn cinta lôn keu Allah dan cinta lôn keu Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Ureuëng nyang singoh akan meurumpok deungon ureuëng nyang dia cintai." Nyoe mak nyang cukup hawa dan rindu geutanyoe sebagai umat Muhammad, nyang cinta até tanyoe keu Rasulullah, tapeugét peringatan Maulid, tapeugét khanduri Maulid, tapeugét dakwah Maulid. Mudah-mudahan nyoe meutuwah, rasa cinta nyang neuboh lé Allah lam até nyoe beuneupeutaho tanyoe ngon Rasulullah. Bék la'an ngon Rasulullah mi. Tapeugét acara sapat lagée nyoe rapat, taundang Abu Mudi, Abu nyang mulia, taundang Abu Tu, taundang Abu Kuta, taundang abu laén nyang tuha-tuha. Meusaho ngon tanyoe Abu neuduek dan tanyoe disinan, saboh keubahagiaan hai taboh yum mi. Kiban keuh singoh bahagia nyang luar biasa dikala neupeurumpok ngon Rasulullah, dikala neupeurumpok ngon Nabi teuh mi. Hai taboh yum, hai taboh yum beureusi lôn. Nilai luar biasa neupeuduek lé Allah lam até geutanyoe ureuëng Islam, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng Aceh. Cinta luar biasa, makin thon makin meuningkat tapeugét Maulid. Barokon kadang-kadang na seukian boh rantang, seukian droe ureuëng khauri, seukian jamé taeu, makin thon makin meutamah, makin thon makin meutamah keubeurkatan Nabi lé Allah Subhanahu wa Taala karena rasa cinta tanyoe keu Rasulullah. Oleh karenanya, mak meutuwah, lam Al-Quran neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون." Maka ureuëng-ureuëng nyang meuiman keupada Rasulullah, senantiasa mak meutuwah ureuëng-ureuëng nyang meuiman keu Nabi, wa azzaruh, meumuliakan Nabi. Bukti iman tanyoe beutôi-beutôi keu Rasulullah, tiep-tiep thon tapeugét peringatan Maulid. Peringatan Maulid membesarkan dan memuliakan Nabi, sebagaimana dalam ayat yang lain dipeugah oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Barangkatai peurayeuk syiar Allah, lahé Nabi merupakan syiar tanda-tanda Allah nyang paleng rayeuk. Pakon, ngon lahé Nabi bansigom donya jituri Allah. Fa innaha min taqwal qulub. Manifestasi daripada hati nyang takwa, peurayeuk dan peumulia uroe lahé Nabi. Nyoe mak ureuëng silôn berbahagia. Ureuëng-ureuëng nyang meutakwa até neuh seulalu neupeurayeuk uroe lahé Nabi. Tapi ureuëng-ureuëng nyang hana meusifeuet takwa lam até, jangankan dipeugét peuringatan Maulid, tanyoe peugét jih nyang beungéh dan nyang benci mak. Cuba Aceh mak meutuah, kon di Aceh mantong umi. Lôn tuan pernah jak dakwah u Rawang, u Malaysia. Nyang di Rawang watée lôn pidato mak meutuah keubeue saboh reubah di khauri leumo nam boh. Meusaho ureuëng Aceh. Nyan hana roblok, watée nyan hana sweeping mak. Ibi kebebasan nyan ban kerajaan Malaysia keu tanyoe ureuëng Aceh. Walau tanyoe kadang-kadang mak meutuah hana tasyukuri. Dum na le ureuëng Aceh di Malaysia, ureuëng nyoe kaya-kaya mita rezeki deungoe. Nyan lôn watée Maulid, malam sie leumo ureuëng pajoh sie, masya Allah. Lheueh boh sie ngop bu mak meutuah. Alèh nyan, mé saboh cupé teuk lom. Meunan cara pajoh sie ureuëng Aceh blah deh lôn. Ngeri, lheueh boh ngop pingan, lheueh nyan mé saboh cupé teuk lom. Nyan ban-ban cara teumaju. Alèh nyan di Rawang, di Selayang. Dua geu ka lôn tuan dakwah. Juga di Sujana Utama, Sungai Buloh. Juga di Rantau Panyang, Klang. Mak meutuah pernah lôn tuan dakwah. Jadi mak meutuah rayeuk-rayeuk that geupeugét, bahkan di KL, di Kuala Lumpur. Nyan mak meutuah. Nyan trok 20 boh leumo leubeh reubah. Nyan ban seumangat peugét khanduri Maulid. Nyoe mi luar biasa memang. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh mak, nikmat cinta lam até keu Rasul nyoe, hai tabloe ngon péng. Kaya that, triliun péng tanyoe, taneuk bloe, hana pat tabayeue nyang nilai nyan mak. Apabila nyan hana neupeuduek lé Allah lam até, maté hana tem peugét peuringatan Maulid mak, ureuëng syik berbahagia. Oleh karena demikian, tameulakée sigoe bak Allah. Tanyoe nyoe nyang geupeugah lé Allah ureuëng meuiman keu Nabi, meumuliakan Nabi. Salah satunya, peurayeuk uroe lahé Nabi nyan merupakan meumuliakan Nabi. Nyang keudua, wa nasaruh, membantu Nabi. Iban bantu Nabi laksanakan itu syariat nyang geuba lé Rasulullah. Berupa perintah wajib dan sunat tanyoe peubuet, larangan hareuem dan makruh geutanyoe keubah. Nyoe teumasok bantu Nabi. Juga beuet dan seumeubeuet. Ureuëng nyang jeuet seumeubeuet, seumeubeuet, nyang hana jeuet seumeubeuet, beuet hana iéleumé. Beuet seumeubeuet, bantu Nabi. Kenapa? Han teudong syariat Islam meunyoe kon deungon beuet seumeubeuet. Lôn ulang sigoe teuk, han teudong syariat Islam meunyoe kon deungon beuet dan seumeubeuet. Ureuëng seumeubeuet, ureuëng jak beuet, bandua keulompok nyoe ureuëng bantu Rasulullah dalam rangka menegakkan syariat Allah. Meunyoe meunan, tanyoe ureuëng-ureuëng meuiman keu Nabi nyang hana iéleumé, sabe-sabe dukung tuah bak majlis iéleumé. Nyang na iéleumé, bri iéleumé keupada umat. Nyoe salah satu bantu Nabi meunurot keumampuan. Ék seumeubeuet, seumeubeuet bantu Rasulullah. Hana ék seumeubeuet, jak beuet juga bantu Rasulullah. Karena tegaknya syariat, beuet seumeubeuet mak. Nyoe jaga beuet. Nyang keulhée, ureuëng meuiman keu Nabi, "Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah." Ureuëng ikot Al-Qur'an, kiban kheun Qur'an, meunan kheun geutanyoe bak tabalek-balek. Hingga-hingga tanyoe teuh geupeucicap lé jameun geucok Qur'an geupeuduek di dada teuh. Bismillahirrahmanirrahim, geupeuduek Qur'an lé Abu, lé Teungku. Kiban geukheun lé Abu, "Neuk, nyoe Qur'an neuk, nyoe imum geutanyoe neuk, kiban kheun Qur'an meunan kheun geutanyoe neuk, cok sempurna mi." Karena doa na lhée macam doa. Na doa bil fi'li, sempurna cok tafaul. Lagée Nabi, Nabi Teungku meutuah, dikala geujok surat keu Raja Persi. Trok keudeh jicok surat Nabi jipriek-priek jitiek lam ié. Trok beurita bak Nabi, "Rasulullah, surat droe jipriek-priek ya Rasul." Peue kheun lé Rasul, "Sebagaimana mupriek-priek surat lôn, meunan kheueh mupriek-priek kerajaan Persia." Persia hana lé jinoe Teungku. Iran kadang keudroe. Kali nyan Teungku meutuah pulo nyan. Nah, Qatar kadang keudroe. Irak kadang keudroe. Mandum-mandum kadang keudroe maséng-maséng. Uroe nyoe Persia luar biasa Teungku meutuah. Saboh kerajaan luar biasa. Lheueh jipriek surat Nabi. Kheun Nabi, "Sebagaimana jipriek-priek surat lôn, meunan kheueh beumupriek-priek Persia." Meunan Teungku nyan sempurna beuna. Juga Nabi watée geumeudoa seumayang istisqa lakée ujeuen. Lheueh geumeudoa, "Allahumma suqya rahmatin." Ha, lheueh geumeudoa Teungku meutuah ngon lisan. Geubalek ridak Nabi, nyang wie uneuen, nyang uneuen wie, nyang yub u ateueh. Peue isyarat? Sebagaimana meubalek ridak, meunan kheueh beumeubalek dari khum menjadi ujeuen. Jadi, yang pertama, doa, yaitu doa bil fi'li. Ya, doa cok sempurna. Yang kedua, doa bil qauli, ngon lisan. Nyang keulhèe, doa biridha. Nyoe doa biridha na padum boh. Nyang peurtama ridha Allah, tamong syeuruga. Nyang keudua ridha Nabi, beureupa syafaat. Nyang keulhèe ridha mak ngon ayah, mudah raseuki, seulamat donya dan akhirat. Kemudian nyang keupeuet, yaitu ridha gurèe, yaitu ridha gurèe, seunang até gurèe, yaitu beureukat ileumèe. Maknanya, ileumèe teukeudi cit hana jeuet taseumeubeuet kadang-kadang roh taamalkan, ataupun adakala ileumèe ubeuet, tapi Teungku meutuah icok ileumèe lé gob, ijak jok aneuk bak geutanyoe, walaupun keudeh malém ubé ôk beureukat ubé raya. Beureukat yaitu ridha gurèe. Nyang beuna nyoe, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Oleh karena demikian, tanyoe ureueng ikut Al-Quran, nyoe teumasok tanyoe ureueng-ureueng nyang meuiman keu Nabi. Kemudian mak ayah lôn tuan muliakan. Na uroe nyoe ureueng nyang han tem ikot Quran mak. Tho JIL. Awak Jamaah Islam Liberal, nyoe hati-hati. Salah saboh di antara musuh-musuh Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah JIL, Jamaah Islam Liberal. Kiban nyoe Islam Liberal, geutanyoe mak kan ulèe tanyoe tapasoe lam Quran. Kiban kheun Quran meunan kheun geutanyoe hana tabalek-balek. Di awaknyan kan icok Quran dipasoe lam tangkurak ai. Meunyoe hana cocok ngon jih, peue ipeugah Al-Quran hana cocok lé ngon zameun. Meunyoe ipeugah Quran hana cocok lé ngon zameun, nyan sama dengan ipeugah Allah Taala bangai. Meunyoe ka trok tingkat nyan, nyan mak ulèe hana paih lé. Islam hana lé kaluwa akidah mak meutuah. Oleh karena demikian, hati-hati dengan kelompok JIL. Kemudian mak ayah nyang lôn tuan muliakan, beureukat juga nikmat lahé Nabi tanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neupeulahé tanyoe sebagai umat Muhammad. Nyoe tanyoe geupeulahé lé Allah sebagai umat Muhammad, mak umat nyang paleng mulia, nikmat nyang paleng agong. Karena pakon mi, jeuet lé Allah tanyoe hana geupeulahé sebagai umat Muhammad, hak na Allah. Tapi beuneuteupeu lé droeneuh, nyoe geupeuteuntèe tanyoe lé Allah sebagai umat Muhammad, nikmat nyang luar biasa. Dumna luar biasa, han ék taboh nilai deungon harta kekayaan geutanyoe. Begitu nilainya dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Mak, sigohlom Allah menjadikan segala-gala, sapeue hana lom na. Gohlom na malaikat, gohlom na langèt, gohlom na bumoe, gohlom na jin, gohlom na manusia. Allah ka na, Allah wajibil wujud. Kiban takheun Allah wajibil wujud, Allah hana peureulèe keupada peujeuet, Allah hana peureulèe keupada ureueng peujeuet, Allah hana peureulèe daripada peue tapeujeuet. Karena pakon? Hana iduek hana bak Allah, hana peureulèe peujeuet. Nyang peureulèe peujeuet tanyoe hana geupeuna lé Allah, sedangkan Allah hana iduek dipeuhana, nyang na na sagai bak Allah. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, sigohlom na segala-gala, tanyoe nyoe ka geupeuteuntèe lam ileumèe Allah pada azali sebagai umat Muhammad. Peuteuntèe Allah tanyoe sebagai umat Muhammad, nikmat nyang luar biasa. Teubukti Allah geupeugah lam Al-Quran. Meunurot lôn tanyoe dua boh, mak meutuah. Uroe nyoe, lôn kalon neupeugah haba lé Abu Tu seuring dan abu-abu laén. Dua boh tanyoe ureueng Aceh keulebihan uroe nyoe. Nyang peurtama sebagai umat Muhammad, nyang keudua, ureueng Aceh nyoe, nanggroe Aceh dan bansa Aceh merupakan modal pangkai kemerdekaan Republik Indonesia. Rayeuk that mak meutuah Aceh nyoe. Walaupun uroe nyoe keudeh lé provinsi-provinsi laén hana mé kalon Aceh. Walaupun keudeh uroe nyoe mak meutuah hana mé kalon deuh, dizalimi deuh, tapi beuneuteupeu mak meutuah, Aceh, nanggroe Aceh dan bansa Indonesia Aceh merupakan pangkai kemerdekaan Republik Indonesia. Keujeuet Teungku meutuah na peue talakée merdeka hai bi teumi bukon. Meunyoe merdeka Aceh laén hana lé Teungku. Karena nyoe pangkai. Nyoe beumuphom. Até talakée maté hai bi. Teukeudi maté teumadum teutap hai bi di. Bukon nyoe pangkai Teungku. Lôn peugah bak droeneuh mi. Nyoe ka lôn peugah politik sejarah. Thôn 45 merdeka Republik Indonesia. Kali nyan hai mak meutuah agresi keudua thôn 47. Ubena bendera merah putih treun ipeuék bendera lhèe warna. Aceh satu-satunya provinsi. Nyoe lôn peugah di Teungku meutuah bak radio. Ona-ona deungoe Bang Alung trok luwa balong. Trok luwa, nyoe deungoe siat. Nyang deungoe-deungoe radio dan ureueng-ureueng Aceh khusus jih beuneuteupeu dan beuneuthèe dan kon Aceh. Nyang bahwa Aceh nyoe luar biasa merdeka Indonesia nyoe. Thôn agresi keudua, thôn 47, mandum-mandum provinsi di Indonesia treun bendera merah putih, pernah jipeuék bendera lhèe warna Teungku meutuah. Tapi Aceh satu-satunya provinsi nyang hantom pernah treun bendera merah putih. Mulai ék thôn 45 hana treun-treun meutuah. Geuplueng. Dikala Teungku meutuah pahlawan-pahlawan Aceh, ulama-ulama Aceh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geujak theun, geujak preueng keudeh u Meudan Arya. Geujak theun meutuah musoh-musoh Allah, han sempat jipeutreun bendera merah putih. Khusus Aceh saboh nyang hantom pernah treun bendera merah putih. Nyan ban Aceh terhadap Republik Indonesia. Walau uroe nyoe han kalon. Hai teuh hamé kalon teuh. Minyeuk solar hana bak galon. Gah 3 kilo di mak-mak tanyoe lam gampông jinoe sakatrok gah 3 kilo kamat, gah 3 kilo kadang meureuti lagèe aneuk sidi. Padahai santriwati masa Belanda dah hana lé goe. Pidong lagèe aneuk sidi, hana preh, hana meurumpok gah. Nyoe kon. Nyang neukalon, nyang bandi lanya tu, nyang bandi lanya tu. Adak meudeh ka hana ibi leubeh that-that nyan bèk peulaku tu lah. Diingat mantong hai, Aceh bèk ka peulaku ureueng gampông. Cukôp rayeuk pangkai keu Indonesia merdeka ka bantu Aceh ka bimangat keudeh beu ka hana lé that nyan ka peumangat beu nyoe kon ilanya tu. Ikeh pikir paléng cacat. Ayo ini doh. Kenapa nak undang paléng? Nah. Oh, jadi bilo. Oh, nyoe meuneutée ho nyoe. Bandum meutatée, cukup hebat tanyoe ureueng Aceh. Jadi bèk tasia-siakan kehebatan nyan. Mari sama-sama tanyoe jinoe tapeubuet amar makruf nahi mungkar. Nyang geuyue lé Allah tapeubuet, nyang geularang lé Allah tatinggalkan. Sama-sama tapeuramé jamaah meulasah dan masjid, tameudoa bak Allah. Mudah-mudahan deungon keutaatan geutanyoe nyoe mak meutuah ureueng-ureueng nyang zalim keu geutanyoe neupeuleumah lé Allah keuhancuran. Neupeuleumah mak. Bèk tahuköm tanyoe han sanggob dan na keuleumahan teuh. Leumoh tanyoe, tapi peujok bak Allah. Allah Maha Tahu. Allah Maha Bijaksana. Allah segala-galanya akan neubalah keu ureueng-ureueng nyang selalu menzalimi tanyoe mak meutuah deungon keuban nyang gèt bak Allah Subhanahu wa Taala. Lôn yakin lôn. Tapi tanyoe uroe nyoe kadang-kadang hana geudeungoe lé doa lé Allah pakon. Tamupaké sabe-sabe keurot lagèe geuba lagu bunoe lé Teungku Rafli, nyang geukarang lagu nyan lé Bang Alung, Teungku Bakhtiar, gèt that lagu. Bèk sineuk padé tameumamat peudeueng. Bèk Teungku, malèe that. Igoe prok-prok jaroe Teungku meutuah tanyoe meupaké. Seubeuna jih Aceh nyoe, ijok péng lé goe peupaké teuh. Tapi dikala ka teupeupaké, hana payah ijok péng, luar biasa prok-prok jaroe. Seubeuna jih, itém jok péng lé ureueng. Mana jihad, empat péng, peupaké Aceh, empat péng, peukaru Aceh. Ijok jok lé goe. Tapi uroe nyoe, hana payah lé. Ngon dibagi péng lam gampông ngon nyan meukab. Idéh, hinoe na. Ya, meukab Teungku Imum hampah lé ngon keuchik, keuchik hampah lé ngon duson, duson hampah lé ngon kawot. Pakon, han sép bagi. Macam tu. Bèk tacok lé geutanyoe. Tanyoe na raseuki geubri lé Allah. Ata rakyat geuh rakyat ju. Kalau teuka na cok. Memang cok hak BO aku hai teuh, hak kontrol-kontrol jalan na 50, 70, na pupu na hak, ya, bah. Perlu jaroe-jaroe likot kiban ka sagoe nyan kali pada boh hana ka. Nyan ka hak keureuja laén bukan. Nyan hana pupu hak keureuja. Hana pupu mi matra agama pih jeuet cok. Contoh tanyoe tamita padé lam blang keu masjid. Nyan jeuet cok engkau keureuja 20%, hana pupu satu pekan. Ya hanjeuet ya cok péng kirém bak rekening di Belanda Aceh. Dikirém bak rekening 1 miliar keunoe keu masjid dan kala keu meunasah. Nyan di panitia ka pakat, ai, duek jroh pat pakon, 20% hak tanyoe. Peue hak nyan, hak ilmu. Iji hata kirém meunan bèk cok hak tanyoe hana hak persen. Beu keulah cok péng. Nyoe sabab na, meunyoe na takeureuja, lagèe contoh bak u, na lam gampông 100 bak, bak u, wakaf keu meuseujid. Jak piléh, ureueng piléh 20%, ureueng punya. Pulang keudeh 80% keu meulasah. Nyan jeuet. Nyoe péng ikirém bak rekening, teupeugah surat camat peugah, rekom-rekom bupati, rekom keuchik, kali geupeugah BO sagai geuteken, taba keudeh, ikirém péng Teungku meutuah 1 miliar. Nyan bèk neukoh-koh. Oi, bèk neukos-kos. Bèk cok-cok hak. Bèk lah nyan. Ilôn idéh aneuk miet lôn peugah lôn yue keureuja bak meuseujid. Lôn jak keunoe, lôn jak keudéh, péng minyeuk, péng droe lôn jok. Pakon bèk tacukée ata meuseujid, bah meunan keudéh ata meulasah. Nyoe kon bak meulasah meuseujid, na paléh. Bak meulasah meuseujid, paléh bah na inoe na. Bèk-bèk tanya hanjeuet. Nyan meunyoe bak meulasah neutem beulaku, bak meuseujid neutem beulaku meunan, nyan sama dengan droeneuh ka neutoh ié lamong Zam-Zam. Ureueng toh ié lamong Zam-Zam, lamong beureuhut teungoh-teungoh. Ka, oh, jadi mak nyan pertama. Tanyoe masyarakat Aceh luar biasa. Nyan beuna thèe tu. Memang luar biasa tu. Ahli Aceh, tabaca sejarah lom. Dari jameun keu jameun, kerajaan Aceh mak meutuah meuhubungan luar nanggroe keudéh. U Turki, gohlom merdeka Indonesia tu. Cukup hayu Aceh mata donya. Uroe nyoe tanyoe ka ulok-ulok. Hana yum teuh lé, meupaké sabe keudroe teuh, meufitnah sabe keudroe teuh. Kan? Keumeunang nyoe. Kalau jih saban-saban. Terus sebeng-sebeng. Jih meunan. Eh? Bukan. Mi ayah. Yang kedua, tanyoe sebagai umat Muhammad. Nyoe pih luar biasa, dua boh. Dah bukti Allah neupeugah lam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang neupeulahé lé Allah untuk manusia. Keupeue hikmah? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Menyuruh manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah. Pendek kata, umat Muhammad umat amar ma'ruf nahi mungkar sesuai dengan kemampuan. Pemimpin punya kekuatan. Mulai phon lam gampông keuchik, keuchik punya kekuatan. Apabila keuchik bersatu dengan imam, dengan kaur, dengan dusun, tuha peuet tuha lapan, apapun kemaksiatan lam gampông, insya Allah akan hasil tanyoe cegah. Apabila pemimpin yang punya kekuatan kompak amar ma'ruf nahi mungkar. Kemudian tingkat kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Dinas Syariah Islam, Dinas Dayah, mari sama-sama duduk satu meja, ajak umat berbuat baik, tanyoe-tanyoe peubuet dan tajak umat, dan buet nyang maksiat takeubah lé tanyoe bèk tapeubuet dan tacegah kepada orang-orang lain. Apabila pemimpin yang punya kekuatan mau mencegah kemungkaran, insya Allah kemungkaran akan sirna di muka bumi. Walaupun hana rayeuk keuneuk bacut-bacut teuh, tapi nyang rayeuk han. Meunyoe pemimpin mau mencegah kemungkaran, tingkat kabupaten, Bapak Bupati, Bapak Kapolres, Bapak Kodim, ataupun Bapak Dandim, ataupun Bapak Korem, Dinas Syariah Islam, Dinas WH, bersatu amar ma'ruf nahi mungkar, insya Allah kemungkaran akan sirna. Meunan cit lom tingkat provinsi, Bapak Gubernur, juga meunyoe PLT Gubernur, Bapak Kapolda, Bapak Pangdam, Bapak Kajati, Bapak Dinas Syariah Islam, Bapak Dinas Dayah, dan WH bersatu amar ma'ruf nahi mungkar, insya Allah kemungkaran akan sirna apabila pemimpin yang punya kekuatan mau mencegah kemungkaran. Karena ureueng nyoe na kekuatan, Bu. Hai, tem timbak-timbak. Meuseue. Nyang tem nunggu. Amaran-amaran lam gampông treun, Bapak Danramil treun, Bapak Kapolsek lam gampông kecamatan. Amar ma'ruf nahi mungkar, bèk na kemaksiatan. Ureueng nyan lhèe gikeue nunggu dua. Karena tamat nanggroe nyoe persis lagèe tanyoe mat peudeueng panyang nyang tapeugöt dari situ. Peudeueng tapeugöt dari situ, panyang nunggu. Nyan meunyoe hana tamat lhèe droe ureueng meureuh-reuh. Tamat bak ulèe meureuh-reuh teungoh, meureuh-reuh iku. Tamat bak iku meureuh-reuh teungoh, meureuh-reuh ulèe. Tamat bak teungoh meureuh-reuh ulèe, meureuh-reuh iku. Meunyoe peudeueng panyang lhèe droe ureueng mat, insya Allah nunggu dua meureuh-reuh. Maknanya, bak ulèe geumat lé Pak Camat di kecamatan, di teungoh geumat lé Bapak Danramil, bak iku geumat lé Bapak Kapolsek. Insya